Dos ma rohanta. Jadi sahali nari hupangidohon tu hita na tinggal di Desa Damiate, Parmonangan, Buntu Maulu, Ronggur Huta, sekitar ni Damiate on. Ala hita do dison songon pola hanaman. Di hutanta on do hajongjongan ni tugu ni ompunta on. Na hupangido tu hita angka na tinggal di bona pasogit, talean ma rohanta laho marosehon dohot manjaga tugu ni ompunta on asa tong lengket. I ma pangidoan nami songon pangarantomuna. I ma ate, di hita na marhahamaranggi. Jadi amang panggoal pargonsi, Batara Guru Humundul, Batara Guru Pandapotan, partarias na malo. Sianjur Mula-mula do inna, Sianjur Mulajadi. Mula ni ruma gorga, ruma ni ruma ijuk. Ditonahon ompunta si Raja Batak do tu hita angka pomparanna. Asa malo marbisuk, malo marroha. Asa baen damang ma jolo gondang mula-mula i. Nunga dibaen ho pande nami gondang mula-mula i. Asa naeng mangaliat ma hami pomparan ni ompunami na adong di Desa Damiate dohot sekitarna. Anggiat nian martinangi marbinege di ompunta, asa liat gabe roha, liat parhorasan di sude pomparan ni Ompu Manik Raja, boru dohot bere, baen damang ma liat-liat i. Mauliate ma amang pande nami. Nunga mangaliat hami, anggiat ma tutu tung liat gabe liat horas di hamu angka pangurus nami. Apalagi amanta ketua, amanta ojak, amanta sadari on. Dison marnatampak do hami sian pomparan ni ompunta na tinggal na di Samosir sekitarna. Pulau Rianiate, Ariamboho, Parmonangan, Ronggur ni Huta, Buntu Mauli. Buntu Mauli, terus? Hah? Pintu Batu. Pintu Batu. Aja masuk kami sini. Mauliate ma. Tung harus do huroi. Ganjang sekali. I do bangkudokkon tingki hita pemungutan suara, kebetulan ahu par-Rianiate. Hudok do tingki i di tonga-tonga ni natorop. Tung di dia pe dipillit roha ni angka natorop, natuatuanta hombar tu na tasurvei lokasi na tolu, tahalashon ma i, ndang adong kepentingan. Paduahon hudokkon do. Ahu ndang barani manghajongjongkon na di Rianiate mamopari ompunta, ala ndang huboto jelas. Jala hupangidohon do. Di tuan natorop on ndang adong boi patorangkon on, di Rianiate ompunta mamopar, molo so boi dilehon referensi do boi na mandukung. Hulehon do contoh muse, boasa adong di Tarutung adong salib. Ndang na mandok disi Tuhan Jesus tubu. Sugari adong naung boi na sian pomparan ni ompunta Manik Raja dohot boru bere. Na mora jong. Jadi dilehon Presiden si Jokowi dohot Gubernur Ahok izin. Di samping ni Monas i boi dapotonta tugu ni ompunta on. I do na hatangku tu nasida. Alai mauliate ma, puji Tuhan. Sian nasa rohanta dohot gogonta boi do jongjong tugu on. Alana na on do tong diperbincangkon halak on, ndang hea ompunta disi mamopar inna. Hape monumen do na tabangun asa adong singotoon ni angka generasi na parpudi. Jadi anggiat ma marhite on ditorangi ma roha ni nasida, asa sadar nasida, on ma hasilna, disada rohanta, ria jala rame do. Terbaik kami. Songon gogo nami mangurupi hamu angka pangurus dohot panitia. Tuhanta ma na manambai pasupasuna. Dia on pe amang na panda nami, asa hupasahat hami songon silua nami on. Baen damang ma sahala raja i, na marsahala do ompu nami sebenarna raja on. Baen damang. Pasahat hamu ma, pasahat hamu, lae, asa tapake partingkian on. Sampe, sampe, iya. Abu ini. Iya. Jadi songon i ma i angka bapa di pomparan ni ompunta. Ala tapake partingkian on, songon dia ma na berlanjut, molo di hata di haroro nami nangkin na baen bapa empo. Songon i ma sahat ni hata di pomparan ni ompunta. Nami na hudapothon hami di huta Rianiate on. Molo hubereng do sian toropna, nangkin nunga gabe songon na biar rohangku. Hubereng hami na manjalo hamu, ba holan sabaris nama, ai ndang hinata, na tu hamu sude. Jadi ma las ni roha. Jadi nangkin nang dohot ahu, ah, annon gabe aha na rohangku. Alai i ma tabona na mardongan tubu. Tung di dia pe hita maringanan, anggo hita tetap do dongan tubu. Alana mudar ni manik do na mangkatai di hita. Songon na marespon nidok ni abang Ompu Andro nangkin, biarlah apa kata orang, tapi kita adalah kita. Tung boha pe dipandok tu hita, ba, aurang na marjamita, taulahon ma songon na nidok ni tahaporseai Tuhanta. Lempar batu inna, lempar pisang. Tampar pipi kiri, lae pipi kanan. Alana secara logika, molo ditampar pipi kiri ni kan, kan gabe maniding, ndang hona i. Alai ndang didok tangkis ma dang inna. I ma na patuduhon kasih. Jadi ahu pe pos rohangku. Songon di hita na mardongan tubu, angka boru nami na adong sian Rianiate. Tarida do hita sisada roha, sisada pangkilalaan. Ba, songon i do kan angka amang, di angka ina nami. Sada roha do hita kan, di angka boru nami. Jadi di sada ni roha i. Sude do angka ulaonta, ingkon hita do na mangulahon. Jadi ndang hudok sisada roha ningku, ba ro panitia tor digoit ahu. Tor digoit ahu, ai aha roha ningku, ai boto ho do, adong do kenang-kenangan di anu ninna. Alai kenang-kenangan on tong mangalit. Marpangalit do ba, alai sibayaron do inna. Anggo adong kenang-kenangan. Dohot bere, ibebere saluhut. Jadi sidohononku, sintua ua so hupatudu jo hasintuaonku saotik. Hata ni Debata. 1 Korint 13 ayat 13. 1 Korint 13 ayat 13. Asa tolu do na hot. I ma haporseaon, pangkirimon, dohot haholongon. Alai haholongon do na umbalga i. Molo marsihaholongan hita sude pe dohot parsimanuk raja, boru, bere, ibebere, sonang so hariburibu. I ma rahurahu ni holong i. Molo adong angka na lobi hurang, unang marsioloman. Andalus angkota ni bonang, monang marado muju, talu marado domu. Ina marsaripe be unang marlupa monang. Maaf ma inang. Boru Manurung inna, molo boru Manurung do. Uang na boru Silitonga do. Do boru Purba. Boru Hasibuan. Siba ma on. Ndang binoto amang na ualu pulu marga on. Molo boru Simbolon. Jadi molo bermaaf-maafan hita, Baik pe suami istri di jabu, di bagasan holong, unang dipaboa angka na hurang i. Na burju on da inang boru on. So hea iba ilehon ahu inna, tak songon na nidok ni inang boru sahali, dipaboa pangalaho ni marga Manik i. Olo. Jadi na hudok isi, tapeop ma sude angka na denggan i. Na denggan i ma pinaboaboa sude jolma, so tamba arganta. Iyo. Angka na lobi hurang i, angka na pinaboaboa. I ma hata di hita saluhut. Olo. Pasahat ma amang. Hasahatan simonang-monang. Olo, pasahat ma. Olo, pasahat ma. Horas, horas, horas. Aturan so masuk pananti na berikutna. Horas. Annon pe jolo saja angka na tua-tua. Hurang nai do be. Lumobi ma di hamu anggi doli nami, Raja Manik. Di na ro anggi doli nami, songon sebagai ketuamuna, Ampu Manik tu kantorhu, paboahon ulaonta on. Sasintongna nantoari do ahu anggi nami ro dohot rombongan ni bupati. Alai tangkas do diboto ho tugasta nantoari, ndang boi hutinggalhon hami. Mansai las roha, songon haha dolimuna, molo tung holan ahu pe jongjong, holan ahu do Pasaribu DPRD di Kabupaten Samosir on. Alani, hubege barita, adong persatuan tugu Manik Raja di hutanta on. Asa anggiat ma antong balintang bagabe tumandoshon sitadoan. Arinta do hita na marhahamaranggi gabe molo tongtong hita sada marsipaolooloan. Di harorongku sadari on, di hamu anggi doli dohot di anggi boru saluhutna. Ndang mamboan dia ahu, holan mamboan las ni rohangku do ahu ro tu son. Molo didok persatuan tugu Manik Raja, yakin do ahu untuk ke depan ndang adong persoalan be di Manik Raja. Jelas do ahu mandok i songon haha dolimuna. Na lului pe angka ngolu on, tanpa so adong holong di angka na marhahamaranggi ndang jumpa i. Didok na tua-tua, sitorop ni dangkana, sitorop ni rantingna. Torop ma antong hita na marhahamaranggi, songon i ma borunta dohot angka i. Anggi doli, di harorongku dison, molo tung holan hata pahudok ndang pola manortor ahu. Mansai las rohangku di ulaonta on. Anggiat ma mangihut angka na mangihut, di hita angka na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Guru Hadian. Saonari, dohononku ma tu hita, i do patandahon na sada do ompunta. Ndang manumpahi ahu dohononku tu hamu. Alai na tabo molo boi halak na marsiurup-urupan di angka halak na marhahamaranggi. Ala las ni rohangku, ndang mungkin udosonmu ahu. Haha dolimu do ahu. Alai ndang udosingkon adong kenang-kenangan di ahu. Gabe amang, gabe amang. Gabe amang. Jadi na hudok disi, na boi tarbaen ahu, lumobi di panitia, tarbaen ahu tu hamu, anggi doli nami, 2 juta ma, na boi tarbaen ahu. Mauliate. Gabe jala horas, gabe. Terus, ulun. Gabe amang. Otik so sadia na boi tarbaen ahu, ba hupasahat ma jolo tu hamu panitia. Gabe. Bisa ma pasahaton ho ma. Jalo hamu amang. Iya. Jadi, ampehon hamu ma. Hupasahat ma songon i tu amang tuanta i. Na pola diuloshon. Iya. Sada kenang, tuanta i. Iya, martopak hita sude. Hidup. Onar runggu. Dung hutangihon hami on memang, mulai tanggal 20 ma inna pesta on. I ma na mangaresmihon tugu ni parsadaan ni ompunta on, Manik Raja boru bere bebere. Las rohanami. Marriaria nang tondinami. Molo tung pe so sadia na boi patupa hami sian hami, pomparan ni ompung na sangap i, na sian Lontung. Tarlumobi di hamu amanami, natuatuanami, panitia. Las rohanami. Anggiat ma tutu na marhitehon naung jongjong tugu ni ompunta parsadaan on. Marsada ma antong tu joloan na ro hita, pomparan ni ompunta na sangap i, boru bere bebere. Di siala ni asa pasahat hami tu hamu natuatuanami, panitia. Songon siboaonnami on dipaboahon las ni rohanami. Marhitehon tutu, anggiat ma tutu martinangi, marbinege Amanta Debata. Sahat ma tutu. Dapot ma na jinalahan, jumpang ma na niluluan. Amang pande nami. Asa hupasahat hami songon siluan nami on. Molo tung on dope parro nami, di tingki on paboa las ni roha nami. Adong hata ni natuatua na mandokkon sianjur mulamula, sianjur mula tompa. Mula ni hita halak Batak, mula ni halak jolma, parserahanna saluhutna. Baen ma amang gondang mulamula las padomu tu gondang somba i. Mauliate ma amang pande nami, nunga tangkas tutu dibaen hamu gondang mulamula i. Asa anggiat liat panggabean, liat parhorasan. Tarlumobi di pomparan ni ompu nami Maniraja boru bere ibebere. Dison hupatupa hami songon siboan nami, laos baen ma amang gondang liatliat i. Mauliate ma amang pande nami, anggiat ma nami tugu parsadaan on. Amang pande nami, asa hupasahat hami songon santisanti nami on, na boi tarpatupa nami. I ma di bagasan las ni roha nami, baen ma amang hasahatanna i. Pomparan ni ompunta na sangap i na sian Lontung boru bere ibebere. Asa jumpang songon na nidokkon ni natuatua. Asa palinta ma pagabe antong tumundalhon sitoloan. Ai tar antong pomparan ni ompunta na sangap i gabe boru bere ibebere molo tongtong do hita marsiparoroan. Tung songon i pe na boi hupatupa hami nangkiningan. Paboahon di bagasan las roha nami. Parhitean ma antong i mangido tangiang hita tu Amanta Debata anggiat dipasahat tu hita angka pasupasu i. Singkop di hita saluhutna pomparan ni ompunta boru bere dohot ibebere. Asa dohonon nai ma songon na nidokkon ni natuatua. Asa tintin ma antong na nitopa. Hodong na i las ni ruma. Molo tung songon i pe na boi hupatupa hami sian hami pomparan ni ompunta Manik Raja boru bere ibebere na sian Lontung. Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Songon i ma na rohangku adong dope. Asi ni rohana boi hita marpungu dison pajongjonghon goar ni ompunta di huta on. Jadi nang di hita na mardongan tubu sada hasuhuton do hita marhite goar ni ompunta. Alai na marserep hita di luat portibi on, on ma sada ni hita. Rap martangiang ma hita tu joloan ni ari, asa sude na tasangkap, tarlumobi angka anakhonta, pahompunta, asa dapot ni luluan jumpang na dison. Martangiang ma hita tu Mulajadi na bolon. Jadi mauliate ma dohot hami tu hamu na sude, nata pe songon on torokmu, torokmu do torok nami. Sarupa do hita di sude portibi on. Alana na boha pe, tong do hita sada hundul, sada tahi, sada boru, sada anak. Sidok boti ma hami mandok mauliate sahali nari tu hamu. Boti ma. Jadi kebetulan ampara doli. Manang masingkop di bagasan las ni roha nami di tingki on di tortor nami. I ma na paboahon las ni roha nami naung singkop husaksihon hami, hupajongjong hami tugu parsadaan ni ompu nami on. Manik Raja boru, bere dohot ibebere. Las luhut do hami sedunia manghalashon on tugu parsadaan on. Adong hata na tutu na mandok, tinau na maltio binatu panuhatan. Baen ma sitio-tio las padomu tu hasahatan. Horas, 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 horas. Na masa partomaan nami na sian lombu. Manang di na mangulahon na tapestahon sadari on. Nangkin didok protokol parpudi Jabodetabek, manggohi na hurang inna. Amen molo tung boi, mauliate ma di Tuhanta. Alai tung songon dia pe, di hamu.